Cɛ pa̱ny na moc kɛ juath ɛ jɛ nak kɛ ɣɔk la nak kɛ jɛ ɣɔk. Ɛ cäŋ thi yaŋ biɛ na dɛl bi dɛl mi ŋɔa biɛ wä go̱o̱r biɛ na Kuoth bi Kuoth jiök ruɔ̱n ɛ walɛ mɛ gar ki kiɛn bɛy ɛlɔ̱ŋ. Bi wee ruɔ̱n ɛ walɛ mɛ ci pa̱ny na bɛy Kuoth ɛ ci pa̱ny na cikɛ bɛy cäŋ thilɛ ji̱ ɣɔk ba na dɛl. Bi rɔm wek dɛl mɛ bi na bi ŋo̱r bi wä ruɔ̱n ɛ walɛ mɛ jɛ lɛ thil puɔ̱ny na jɛ lɛ thil puɔ̱ny na juey mɛ. So kɔn lath mɛ nɛy ti la lan ɛ thuɔɔcda la lät kɔn ɛ kueŋ ni jɛ nhiam. Ɛ jiɛn dee lar yieen nɔnɔ. Lɛl nɛ jɛ kɔn diaal. Lɛl nɛ jɛ kɔn diaal. Lɛl nɛ jɛ wun nɛ nɛ go̱rɛ wä ti̱ti̱ banɛ kɛ lat nɛ kɛ lät kɔn ti ɛ wal. Kɛrɛ lar ɛn Kuoth ca jɛ näk ɣɔk, kɛrɛ lar ɛn Kuoth ca cuɔr ɣɔk näk. Nɛ Kuoth cɛ wee mɛ ti kɛ duee noni palɛ adu biɛ bɛ lɛl ba bɛ nä. Kä kɛrɛ guɔk kä kɛrɛ lar ɛn Jesus nɛ cɛ ben cɛ tëë kɔn bia kɛ päl nɔ. Kuoth cɛ lar ɛ wee ba kɛ wun nɛ ŋot kun bikɛ la thuɔɔk. So yes, ji̱ ram mi guic jɛ wee palu ɛ biɛ kueŋ kä wee nɛ biɛ kueŋ kä Jesus ɛ kɛ wee Jesus nɛ ɛ bɛ blood ɛ bɛ wee. Please pali ɛ kueŋ kɛ palu mɔ pal kɛ ji̱ mɔ. Mɛ pali ni wun nɛ ɣä pali kɛ pala ni wal mi la pal ni wun wal, please pali kɛ jɛ. Kä mɛ pali kɛ pala cɔrɛ. Rɔ dee in subscribe, mi jiram ni ku channel mi bi cu subscribe mi ci jam ni bi share.